Nasional atau BNN mencurigai dalang di balik penyelundupan sabu sebanyak 1 ton yang ditangkap di perairan Riau oleh TNI Angkatan Laut Sabtu kemarin adalah sindikat narkoba asal Tiongkok dan Taiwan. Deputi Pemberantasan BNN Inspektur Jenderal Polisi Arman Depari mengatakan BNN bersama aparat penegakan hukum lainnya sudah 2 kali membongkar sindikat narkoba asal Taiwan. Pertama adalah kasus penangkapan kapal Wanderlust yang membawa 1 ton sabu dan kasus penangkapan kapal Sunrise Glory yang membawa 1 ton 29 kg sabu Sabtu kemarin. Menurutnya sindikat ini menyelundupkan narkoba ke Indonesia karena Indonesia merupakan surga bagi para bandar narkoba internasional. Sebelumnya sindikat narkoba asal Tiongkok dan Taiwan ini bermain di Singapura dan Filipina. Mengenai jaringan, sampai saat ini kita masih melakukan penelusuran. Tetapi kalau kita lihat dari modus operandi dan juga asal dari kapal, termasuk kebangsaan dari para tersangka, ini mempunyai kesamaan. Asal kapal dan kebangsaan adalah Taiwan. Nah, ini mengindikasikan ada kemungkinan bahwa sindikat ini adalah satu. Artinya sindikat yang sama walaupun di tingkat operator. Informasi terkini kita bergabung dengan reporter Yana Ramadina dan juru kamera David Sibarani dari Rumah Sakit Umum Daerah Subang, Jawa Barat. Ya Yana, berapa jumlah korban kecelakaan maut yang hingga saat ini masih mendapat perawatan intensif di RSUD Subang? Lalu berapa total korban luka-luka dan korban yang tewas dalam peristiwa itu? Apakah ada informasi terbaru dari jumlah terakhir 27 orang tewas dan 18 orang luka berat ini? Iya gimana dari shift 3 Iya, Cakri, informasi terakhir yang kami dapatkan hingga saat ini masih ada 16 korban luka, baik itu berat yang hingga saat ini masih mendapatkan perawatan intensif di RSUD Subang. Sementara itu juga ada beberapa korban lainnya yang hingga saat ini masih dirawat di Puskesmas Jalan Cagak. Ada sekitar 12 korban luka dan memang ada 2 diantaranya yang hingga saat ini kondisinya kritis dan untuk kemudian hingga saat ini akan dirujuk untuk mendapatkan perawatan intensif di RSUD Subang ini. Sementara untuk korban tewas hingga saat ini datanya sudah teridentifikasi sebanyak 27 korban meninggal yang hingga saat ini tentunya juga sejak pukul 5:30 pagi tadi serah terima jenazah sudah dilakukan dari RSUD Subang dengan beberapa ambulan yang langsung dikirimkan dari Tangerang Selatan. Ada setidaknya 30 ambulan yang kemudian membawa seperti yang dapat Anda saksikan di belakang saya ini. Proses yang sedang dilakukan adalah satu persatu jenazah korban meninggal ini kemudian dimasukkan ke dalam ambulan satu persatu dan ini yang sedang berlangsung adalah atas nama Sri Rohayati untuk kemudian dikirimkan menuju ke Tangerang Selatan. Sementara itu dari kecelakaan yang menewaskan setidaknya 27 korban di Subang, Jawa Barat ini juga sudah selesai dilakukan evakuasinya sejak pukul 5 sore pada hari Sabtu lalu dan memang evakuasi ini berjalan selama 5 jam hingga pukul 9 malam dengan dibantu menggunakan 2 kendaraan derek dan untuk hingga saat ini tentunya proses yang tengah dilakukan di RSUD Subang ini masih terus melakukan serah terima jenazah dan juga untuk mengirimkan jenazah pulang kembali ke Tangerang Selatan. Cakri. Iya, Yana, mengingat banyaknya jumlah korban yang jatuh pada kecelakaan ini, siapa yang bertanggung jawab atas biaya dari pengobatan para korban dan apakah korban yang sudah meninggal dunia ini sudah dipulangkan ke keluarga masing-masing?
Iya Cakri, seperti yang sudah saya sampaikan tadi sebelumnya bahwa hingga saat ini proses pemulangan jenazah masih terus berlangsung. Ada 27 jenazah dan hingga saat ini masih terus berlangsung, dipanggil satu persatu, dimasukkan ke dalam ambulan untuk kemudian dikirimkan ke Tangerang Selatan. Dan memang untuk biaya yang ataupun juga yang di cover untuk para korban dari kecelakaan ini tentunya akan di cover dari pihak Jasara Harja, di mana juga di RSUD Subang ini sudah didirikan juga posko krisis center, di mana keluarga korban yang ingin mencari tahu dan juga mencari data dari korban kecelakaan ini dapat mendatangi ke posko krisis center untuk mengetahui lebih lanjut. Di sana di posko krisis center ini juga tentunya keluarga korban dapat memberikan KTP dan juga KK untuk kemudian dapat diberikan santunan kepada korban yang meninggal dunia. Sementara itu untuk informasi terbaru yang kami dapatkan, olah TKP akan segera dilakukan pada hari ini sekitar pukul 8 pagi nanti, karena ini tentunya penting untuk kemudian mengetahui penyebab terjadinya kecelakaan di Tanjakan MN Subang, Jawa Barat ini. Karena memang untuk sementara diduga penyebabnya adalah rem blok. Namun dari pihak kepolisian tentunya masih terus akan menyelidiki apakah ini juga adanya keterkaitan dengan kelalaian pengemudi maupun juga dari kondisi Tanjakan MN sendiri ataupun juga cuaca yang mempengaruhi. Ini tentunya masih akan terus diselidiki dari pihak kepolisian, bila memang mengingat Tanjakan MN sendiri ini juga cukup sering menyebabkan ataupun juga terjadi kecelakaan dalam kurun beberapa waktu, dan ini tentunya mengingat juga dari kondisi Tanjakan MN ini kemiringannya memang curam sekitar 45 hingga 50 derajat sepanjang kurang lebih 2 hingga 3 km, sehingga kemudian apakah faktor-faktor inilah yang menyebabkan kecelakaan terjadi yang kemudian menewaskan 27 orang dari total 3 rombongan bus. Yang mengalami kecelakaan adalah 1 rombongan bus dari rombongan bus Tangerang Selatan. Cakri. Baik, terima kasih Yana atas laporan Anda dan selamat bertugas kembali. Saya Yasi Syarif. Pemirsa, 97% warga Kota Bandung, Jawa Barat telah melakukan perekaman KTP elektronik. Wali Kota Bandung Ridwan Kamil menargetkan proses perekaman iktp akan mencapai 100% pada tahun ini. Guna mengejar target pemerintah pusat yang mewajibkan setiap warga negara Indonesia sudah harus terdaftar dalam Sistem Informasi Administrasi Kependudukan Terpusat pada tahun 2018, Ridwan Kamil menyatakan bahwa sudah 97% warga Kota Bandung hingga bulan Februari 2018 ini telah melakukan perekaman KTP elektronik. Sementara itu untuk sisa 3%-nya, pemerintah Kota Bandung masih terus melakukan sosialisasi untuk meningkatkan kesadaran masyarakat akan pentingnya perekaman KTP elektronik guna mempermudah pelayanan masyarakat. Bandung bisa, Jogja bisa, gitu kan. Ya. Perekaman iktp ini targetnya harusnya tahun ini sudah 100%. Tinggal jadi saya informasikan kepada masyarakat yang masih belum merekam segera datangi di Dukcapil, karena informasi terakhir semua keping KTP-nya sudah di-drop dari pusat. Kalau yang udah berekam? Nah, kalau udah merekam mungkin karena kelamaan ya menggunakan surat keterangan sementara, segeralah kontak lagi untuk mengubah surat keterangan sementara menjadi KTP yang permanen. Kira-kira ada berapa persen kan untuk Kota Bandung? Informasi terkini terkait insiden kecelakaan bus di Subang, Jawa Barat, kita segera bergabung bersama Yana Rahmadina dan juru kamera David Sibarani. Yana, hasil olah TKP polisi menyebutkan salah satu penyebab kecelakaan adalah rem bus yang tak berfungsi dengan baik dan kondisi jalan yang berbahaya. Lantas apa tindak lanjut dari hasil olah TKP ini? Iya ya sih, benar sekali. Memang dari hasil sementara olah TKP yang dilakukan sudah sejak pagi tadi pukul 9 dan juga berlangsung selama 4 jam atau sekitar pukul 1 siang tadi sudah usai. Ini menyatakan dugaan sementara ada indikasi kelaikan kendaraan, yakni terkait dengan rem bus yang memang tidak berfungsi dengan baik. Dan memang ada beberapa faktor lainnya seperti juga kondisi geometris jalan yang kemudian mendukung
terjadinya kecelakaan ini, dan untuk itu hasil data dari olah TKP ini kemudian akan disinkronkan kembali terhadap beberapa saksi, diantaranya adalah saksi mata yang melihat di lokasi kejadian. Selain itu juga tentunya akan dimintai keterangan dari saksi korban yang selamat. Tentunya pengemudi, kernet, dan juga pihak manajemen dari bis sendiri juga tidak akan terlewat dari pemeriksaan, karena memang juga ada ataupun juga disinyalir bahwa memang sebelum terjadi kecelakaan ini dari pihak pengemudi sudah menyatakan kepada pihak manajemen bahwa memang ada indikasi kelaikan kendaraan, rem bus ini tidak berfungsi dengan baik. Namun dari pihak manajemen tidak menghiraukan ataupun tidak mempedulikan adanya indikasi tersebut dan bersikukuh untuk terus melanjutkan perjalanan, sehingga hal-hal inilah yang kemudian akan dijadikan dasar maupun juga bukti untuk kemudian nantinya membantu hakim memutus vonis tersangka dalam kecelakaan yang menewaskan hingga 27 orang dari Tangerang Selatan ini. Selain itu tentunya juga beberapa keterangan saksi lainnya terkait juga dengan kelaikan kendaraan, kemudian juga ada beberapa faktor terkait juga dengan kondisi geometri jalan yang memang cukup membahayakan. Tanjakan MN ini seringkali menyebabkan kecelakaan tidak hanya pada Sabtu kemarin saja. Memang untuk kondisi geometris jalan di Tanjakan MN ini kemiringannya adalah 45 hingga 50 derajat dan memang ini bersifat turun atau menurun 2 hingga 3 km yang kemudian seringkali menyebabkan kendaraan yang melakukan pengereman ini sudah memuai ataupun juga kondisinya mengakibatkan mesin bekerja dengan tidak baik karena harus menuruni sepanjang 2 hingga 3 km turunan yang cukup tajam dengan tikungan yang mengarah ke kanan. Selain itu juga antisipasi yang kemudian akan dilakukan dinyatakan oleh Kakor Lantas Polri dari Irjen Pol Royke Lumawa juga menyatakan untuk direkomendasikan beberapa hal, salah satunya adalah pembuatan lajur penyelamat karena memang banyaknya kondisi ataupun juga kecelakaan yang terjadi ini antara lain adalah rem bus yang blong, sehingga ini kemudian akan ditinjau kembali apakah memungkinkan untuk dibuat lajur penyelamat ini di bahu jalan di Tanjakan MN ini. Sementara itu selain juga akan dilakukan ataupun dibuat lajur penyelamat ini, tentu akan juga diperbaiki kondisi geometris dari jalan tersebut karena memang sesuai mutlaknya dari jalan apabila memang menikung ke kanan, ini kondisi geometris jalan adalah miring ke kanan juga. Namun untuk di Tanjakan MN ini kondisinya berbeda karena dia menikung ke kanan namun ada kemiringan ke kiri, sehingga hal-hal inilah yang kemudian perlu diperhatikan untuk kedepannya agar juga tidak terulang kembali kecelakaan hingga menewaskan ataupun juga menelan korban jiwa. Ya sih. Iya, Yana, selanjutnya tadi sudah diketahui korban-korban sudah ada 27 hingga kini. Apakah masih ada korban yang masih dirawat di RSUD Subang? Iya ya sih, hingga saat ini memang masih ada 2 orang korban luka yang masih mendapatkan perawatan intensif di RSUD Subang ini, sementara 16 korban luka lainnya yang sebelumnya juga dirawat di RSUD Subang ini sudah dirujuk ke RSUD Tangerang Selatan untuk kemudian mendapatkan perawatan intensif. Selain dari korban luka, juga ada korban meninggal dunia yang jenazahnya memang sudah dibawa ke Tangerang Selatan menggunakan ambulan yang memang dikirimkan langsung dari Tangerang Selatan, dan memang untuk prosesi serah terima jenazah sudah dilakukan sejak pagi tadi pukul 6.30 waktu Indonesia Barat. Dan hingga sore ini sudah juga selesai untuk prosesi pemakaman di TPU Legoso, Tangerang Selatan. Beberapa korban sebanyak 22 jenazah sudah dimakamkan dan sisanya ini memang dimakamkan di beberapa tempat terpisah sesuai dengan keinginan keluarga korban. Ada juga beberapa korban yang masih mendapatkan perawatan intensif di klinik Jalan Cagak dan juga di klinik Polres. Ada sebanyak 12 korban luka yang masih mendapat perawatan di klinik Jalan Cagak dan 1 orang yang masih mendapatkan perawatan di klinik Polres Subang. Ya sih.
Baik, terima kasih Yana atas informasi Anda. Pemirsa, demikian Yana Rahmadina dan juru kamera David Sibarani melaporkan langsung dari Subang, Jawa Barat.